Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour et bienvenue dans l'émission cuisine de Kanal Austral et de Piment TV. Comme tous les jeudis, eh ben, on monte et on va cuisiner. Et aujourd'hui, on a Bernard qui vient cuisiner avec nous. Bernard Sidabarom. Qui connaît pas Bernard sur Kanal Austral et sur Piment TV, hein, un habitué de la cuisine chez nous. Et aujourd'hui, eh ben, comme d'habitude, hein, Bernard, lui, il veut toujours une affaire un petit peu atypique, hein, il sort un petit peu de l'ordinaire, faire redécouvrir tous les téléspectateurs de Kanal Austral et de Piment TV ce que mangeaient nos anciens, hein. Eh ben, dernièrman, li lé laò shé nou a lékiri, épi li rogard dan lo fon la kour, laba, koté la rivièr, li voi in pié fouyapin. La di konmsa, i fo in zour li mont anou sak i pé fèr avèk fouyapin. Donk zordi la, nou mont, épi apré, nou sa éséy rod fouyapin. Alor, lo fouyapin, sak lé bizar avèk li, pou ke lé jan i koné pa ankor lo fouyapin, sé ke sé in, anfin, nou koné pa tro si sé in légim ou sé in frui, pardon, parske sé kékshoz ki manz pa kan li lé mir. Hein, sé vré, kan li lé mir, ben, pèrsone i manz pa li. Mèm zanimo i manz pa li kan li lé mir. É ben, i manz ali, par kont, kan li lé vèr. É la, i manz ali sou form d'in légim. Alor, i pé fèr bonpé de shoz. I pé fèr dé boulèt avèk de la mori. I pé manz avèk du sik, i pé manz avèk du sèl, i pé fèr pa mal de shoz avèk lo fouyapin. É donk sa, Bernard, sa fé dékouvèr anou sa zordi. Nou mont tout de suit. Li lé déza arivé laò, li atann amoin, konm dabitid, mé li lé in pé an rotar zordi parske lo tan lé pa trè, trè, trè bon. É donk, du kou, dopi se matin, néna in pé lanboutéyaz partou. Mé bon, nou la fini par arivé, nou sava tout de suit é nou va oir kisa i mont si lo pié fouyapin pou alé kas lo fouyapin, parske tèl ke mi koné Bernard la, hein, mé lé sir ke lé pa li tro, lé pa li sa mont tro si lo pié fouyapin la. Mé ma oir si sé moin ki mont, parske zordi mi néna in zoli shemiz, pétèt ma rod in t-shirt. Zot la vi mon shemiz avèk ékri an tamoul dési la, in vré malbar zordi. Alor, mi koné pa kosa i vé dir lo mo ékri dési mon shemiz, mé bon, mi èspèr ke sé in mo zanti, in bon mo, hein. Bon, nou sava. Épi apré, nou va oir Bernard laba, i atann anou pou la kuizine sèt semèn sur Kanal Austral é sur Piment TV. Alé, sé la rout. Akoz demoun néna gro kèr, kan zot i voi ou la réisi, azot osi sa i la otèr. Kan i gingn pi, i rès atèr. Daniel, ou la anlèr, ou gingn pa kas dé troi fouyapin moin tout de suit ? Hein ? Mé lé bon, bann fouyapin lé bon, hein ? Koman, sé zone ? Mon Bondié, mon Bondié, mèt la pé dan zot kèr, mèt la pé, mèt la pé. Mon Bondié, mon Bondié, mont azot la limièr, mont azot, mont azot. Alé, voilà. Bah, pou moin, sink, konmsa, mi gingn. Pa bezoin mont tro, ou gingn alor. Zot larzan i pas dedan. Sak i sa fé mal zot proshin. In zour Bondié va pini azot. Mon Bondié, mon Bondié, mèt la pé dan zot kèr, mèt la pé, mèt la pé. Mon Bondié, mon Bondié, mont azot la limièr, mont azot, mont azot. Akoz néna la di la fé, pa dèrièr ou zot i koz bien. I di azot arèt avèk sa. Mé dan la min nou viv an pé. Bonjour Bernard. Oui, bonjour, comment ça va ? Ça va ? Bah, bienvenue cette année 2015, hein, première émission de cuisine en 2015. Ouais, ouais, ouais. Hein, comme tous les jeudis, nou lé isi mèm à la rivière, nou apèl sa la rivière, l'écurie, pa de landroi ousa nou fé la kuizine, la. Sa i fé in ti kuizine pou Piment TV, Kanal Austral. Voilà. É isi, na tout zafèr isi. Ouais, ziska fouyapin, néna. Ziska fouyapin. Justement, en parlant de fouyapin, la, hein, Zordi, konm ou di, ou di konmsa, sa fé anou in afèr sou friyapin. Bin, mi sa fé in kari friyapin avèk la mori. Ouais. Konm i tonm in ti pé konm pomdetèr avèk la mori. Ouais. Apré, mi sa fé, fé bouyi in pé friyapin, fé bouyi in ti pé friyapin avèk dé sèl. Ouais. É in ti akonpagnman koté, in ti kotlèt frit. In ti kotlèt pork. Ouais, pork frit. Sa pou akonpagné, parske avèk friyapin, le pork i va bien avèk. Bin, solman nou mèt pa ansanm parske nou mèt avèk la mori, ouais. Ouais, ouais. Sa sé apar. Sé apar sa, hein. Bin, sé apar. Sa in pé, i yèm pa friyapin. Apré, moin la amenn in ti zafèr zis pou gouté, moin la fé gran matin, solman lé domaz. Ouais. Moin la fé in ti asar zévi. Asar zévi ? Ouais. Mont in ti kou la. Amenn in ti asar zévi. Ouais. Bin. É sa, i manz sa koman ? I manz sa avèk, kan ou manz le friyapin, ouais, avèk le ri, bin, ou manz sa ansanm, lé konm in zanr, bin, asar, piman. In ti piman, alor ? Ouais, lé pa mové, lé bien bon. Bin, lé bon, alor. Ouais. Ok, bon, bin, nou sava dirèkteman, alor. Moin, konmsa, konm ma préparasion lé kan mèm asé long, non ? Bin. Ouais. É sirtou, bin, bonzour tout demoun La Rényon, tout demoun Madagaskar, Océan Indien. É bienvenu su Piment TV avèk Kanal Austral. Bin, lé bon, alor. Lé bon ? Bon, nou komans la kuizine la, alor. Ok, lé bon. Lé bon, alor, ok, alé, parti. Alé, sa va. La, ou sa nétoy ali, ou la ? Bin, la, mi tir sa avan. Ouais. Eh, dan le friyapin la, na bonpé de lé, sa, non ? Hein ? Na de lé. La tèt solman na de lé. Dan la tèt solman na de lé ? Bin. Ah bon ? Bin, Daniel la mont anlèr su le bann bok sheval laba, la parti kas bann friyapin. É isi mèm, parske sé isi mèm na friyapin, hein, pa bezoin alé rod loin, hein. Bin, na pa bezoin alé an Frans, hein. Nou, bin. La, friyapin, sé in afèr in pé spésial, sa, parske i manz pa li kan li lé mir. Hein, i manz ali rienk kan li lé vèr. Kan li lé zone, la, li lé zone, la. Kan li lé konmsa, li lé zone, la. Ah bon, pétèt Daniel i koné. Daniel, kan le friyapin lé mir, la, kosa i fé avèk ? La demoun i fé griyé. I fé griyé ? Bin, ouais. Non, mé kan li fine mir ? Ouais, kan la boir de fé, lé konmsa, la, ouais, li komans mir, hein. Ouais. I trap, li plat la sann la, pou mèt dedan. Kan li fine mir ? Bin. Ah bon ? Bin, li lé konm la pièr, li vien konm ou fé griy maniok, fé griy patat. Ah bon, dakor, hein. Mé sinon, toultan, i itiliz rienk kan li lé vèr. Oui. Ah, dakor, alor. Mé la, ou pé fé an kari osi. An kari osi. Mé la, Bernard, ou sa fé ali an kari, ou la ? Bin, la, nou sa fé ali an kari, épi an kari avèk la mori dedan. Avèk la mori, épi parske la, nou va pran la mori isi, la, la mori, la. Épi nou, asé avèk li, konm désèr isi, nou sa fé in ti friyapin, soi o sik, soi o sèl. Ouais. Mé omoin, i tonm in ti désèr apré. Bin, lé bon, la. Hein ? Ok, alor. La, ou koup ali an dé. Bin. Ou anlèv la parti o milié, la osi. Apré, mi anlèv ali. Apré, ou anlèv ali. Bin. É sirtou, la po, fo anlévé. Ouais, la po. La po, pa bon, hein. Ah, sa i manz pa. Sa i manz pa. Bon, la po, Daniel, manz pa la po. La po, i manz pa. Ouais. Mé an tou ka, zordi, la pli i tonm. Hein ? É le tan lé pa bon ditou. Ah ouais. Bin, gard in kou la pli déor la. Gard la pli la, koman i tonm. La, ou fé konbien la ? Dé solman ? Dé, sé, hein ? Dé. In ti kari, nou lé pa nonbré, nou lé nonbré, non ? Ouais, pa nonbré la, zordi la. Konbien pèrsone ? Ouais, pa de moun, nou lé a troi, pétèt a kat. Pétèt. Bin, pétèt. Donk la, a se stad la, la, le friyapin, li lé in légim, li la. Bin, li lé in légim, apré la, nou tir sa. Ou anlèv kan mèm le morso milié. Bin oui. Li lé dir, li, sa morso la. Ah oui, sinon i manz pa. Sé bon ? Voilà. Apré, nou koup ali an dé. Ouais. Li komans noirsi in ti pé, la. Bin. Ah, apré, i lav sa. Apré, i lav. Alor, sinon, koman ou la trouv la fin d'ané ? Té bien ? Ah, tout konm in fin d'ané abitièl, hein. Ouais. Pa shanz rien. Voilà, lané i komans, lané i fini, anou fé mèm la kuizine, nou, hein. Fé mèm la kuizine, nou, bin. An tou ka, néna in shoz ki shanz pa tou lé zan, sé k'i fo manzé mèm, hein. Ah, mé si i manz pa, lé pa bon, i fo manzé. Sé sa le primordial, non ? Bin oui. Lèt imin i travay pou manzé, non ? Bin oui. Voilà. Daniel la amenn in ti kouto pou ou. Ah, bon. Daniel, sa anlèv, sa plish in pé osi. Ouais. Vréman, Daniel lé la pou donn in ti kou d'min. Ah, bin, oui. Le kouto i koup bien, Daniel ? Bin, i koup. I koup ? Bin, i koup bien. Ah. Donk la, ou koup ali égzaktoman konm i fé in dob sitrouy, in trik konmsa, in ti dé. Voilà, konm sitrouy. Mé bann dé la in pé gro, i zèn pa sa. Ah, ah, pa rien, non. Mé la, li sa fonn dan marmit oubien sa rès prèsk antié, la ? Li rès in ti pé antié, mé sa, i manièr li rès antié, li lé kui. Ah. Ouais. Sa i kui bien, sa. Lontan, sa té nou manzé, sa. Sa té an plas pomdetèr. Ah. Bin ouais. Té mèt sa, té fé sa avèk la mori, té fé sa avèk la viann. La, zordi, nou sa pa fé boulèt, in. Non. Boulèt avèk la mori, mé kan pou fé boulèt avèk la mori, la, i fo alé konm in bégné, sa, in. Bin, in ti bégné, in ti pé la farine, in ti pé zone d'œuf. Ouais, ouais. É la, nou mélanz tout ansanm. Ah bon ? Apré, nou prépar ali, fé frit ali, voilà. Daniel, té manz sa bonpé, bon ? É koman ou fé sa, ou fé kui, ou fé kui sa, Daniel ? Koman ? Ah, ou koman ou fé kui ali, ou ? Ah, moin, kan momon té ankor la, té fé sa. Té fé kui ali koman ? Ou fé kui ali, ou mèt lay. Non, kan ou plish ali. Ouais. Apré, ou va konm, konm Bernard i fé la. Oui. Konm Bernard i fé la. É apré, ou mèt son zoignon, lay, ou vé mèt in dé ti grin poiv dedan. In ti pé, in ti bransh de tin, pa bonpé. Ah bon ? Oui. In ti pé konm in ti kari mèm, alor, in ? Oui, an kari. An kari ? Bin. In ti pinsé zafèr dedan, safran. Safran, alor ? Oui. Ah bon, é lontan, té manz sa konmsa ? Bin oui, fé an kari. Manz avèk dori. Ouais, ouais. Ou pé mèt la mori dedan, la viann koshon, alor, oubien soi sosis. Bin, la, Bernard sa mèt in pé la mori dedan, la. Oui. Ah, donk, oh la, li vien blan, sa, la. Bin, bien blan. Sé parèy pomdetèr, in. In ti pé delé i sort ankor dedan, la ? Ah, apré delé, la, delé, delé, in, mé dopi talèr, mi voi delé partou, moin. Sa, delé, sé pou la fin. Voilà. É la, li vien blan, in. Donk, la, ou mèt rienk in pé dolo dedan, ou lès repozé in pé dan dolo. La, mi sa mèt in pé de sèl dedan. In ? Alor, ou mèt in pé dolo, donk, ou mèt in pé de sèl dedan. Ouais. Gro sèl. Ouais, gro sèl. Fé sa o pif, ou la ? Koné, téknik koné. La, Bernard fine mèt ali si de fé, rienk de sèl, dolo dedan la, in ? Donk, sak ladan, néna zoignon, néna lay, néna sèl, néna poiv, le tin. Daniel la parti kasé la, la. Ouais. Ma di Daniel, mi suiv pa li, mi vien pa kas le tin avèk li zordi parske la pli la, déor i tonm, in. Bin. Apré sa, koman ? Mé dan lès, in, fo pa nou oublié, in. Ah ouais, té, é la pli lé bon, sa, pou bann plantèr, sa la, té, rann azot sèrvis, sa. Fo pa li tonm tro, sa, moin. Fo pa li tonm tro. Bin. La, lay, konbien gous lay apepré ? Pa bezoin bonpé. Parske la, nou la fé, koi, lékivalan apepré de dé fouyapin konmsa. Ah, dé gous lay, sé parske lay i égzis. Ah, donk lay, i mèt pa bonpé, alor. Ah, ah. Ouais. Dé ti gous lay. Manzé la, in, mi ésplik aou. Manzé, i fo mèt ali an konsékans sak ou fé kui. Ouais. Ou fé in afèr konmsa, donk. Mèt in ti kou d'lay, pou gingn in ti pé de gou. Voilà. In, mé sa, sé pa fé pou... In, in. Mé Daniel, li ariv avèk le tin. Pa gingn bonpé le tin ? In. Le pié fine, sa fé, gingn dolo, la pli, la. In. La sèk. La sèk le pié ? In, le pié. Donk la, i fo replant le tin, alor ? Bin, la semé, koman tin, la ? La, ou semé ? La semé. Eh, mé di amoin, néna in tin, la. Sé koi le tin, la, ou plant té, la, la ? Le tin. Lé bon, bin, atann, mi vien, mi sa gard in kou Daniel avèk son tin, la. Lé zis la, la. Pa loin. Sa, le tin, la ? Oui, sa. Sé koi le tin, la ? Sa, le tin brézilien. Le tin brézilien ? Ouais. Ousa ou gingn sa, ou ? Madam la, moin, plan. Ah bon ? Ouais, madam, sa, le tin, kan i tonm in ti pé. Ok, ouais. Sa ma kan mèm koi ? Ah, bin, i san bon. Ou di gingn mèt dan kari, tout sa, ou ? Bin oui, sa i mèt dan kari. Bin, lé bon. Lontan, la. In. Banna té bat in ti pé lay konmsa. Ah, ou pil pa la, ou bat ali solman konmsa ? Oui, apré nou mèt ansanm. In, lay, in ? Ouais. Ouais. La. La, sa va mèt in pé d'luil, in ? On va mèt in ti pé d'luil ladan, in. Ladan, lavé rienk dolo, de sèl, in ? Voilà. É donk, ou mèt in ti pé d'luil dan lo. Ok, bon. La, lé bon ? Sa va mèt in pé de tin. Le tin ? In ti pé poiv. In ti pé de tin dedan. Ah, ou mèt pa le tin brézilien, Daniel, la, la, in ? Sa, sé tin normal, sa, in, la parti rodé lot koté. In ti pé poiv. Voilà. In bon ti pé poiv, ou va mèt ali, in ? La, ou sa mèt tout zoignon. Ouais. Avèk lay ou la pa pilé, mé ou la finman ashé. Voilà. Voilà. Donk, égzaktoman konm in kari, bon, prèsk in kari a létoufé, in. Ouais, voilà. Sé in kari a létoufé, in. Non, mèm pa. In. Toufé pa parèy. Toufé pa parèy. Mèt pa tomat, rien, la. Ah, la, ou mèt pa tomat ditou, la. Non. In. I mank amoin in afèr, la. La, ou la oubli in afèr, la. Non, non, mé sa va. Ou la oubli la mori, la, la. Non, non, la mori. Ou la oubli désal le mori pétèt avan, non ? Non, sé in détay, sé in détay. Bon. Bon. Nicole, pa ke ou la oublié, ou va dir amoin in instan. Ah, sé kouvèrtir, ou la oublié. In ? Ou la trouv in kouvèrtir pli gran par rapor o marmit, la ? Mé la, pa mi trouv pa lot. In ? Eh, i doi èt la. Mé mi koné pa ousa i lé, mé lé pa grav, in. Donk la, ou lès ali kui in pé, la, astèr. Bin, bon, razout in pé de boi desou ankor. La, ou déshir la mori. Bin, konm i di. Zot i déshir ali konm in fèy papié. La, ou mèt dan in marmit, ou mèt in pé dolo, la, ou sa fé bouyir, la. Bin, in ? Voilà, voilà, voilà. Ou lav in pé avan, ou anlèv in pé de sèl. In ? Mé akoz, moin, pran pa la mori émiété, pran la mori antié konmsa, lé pli difisil fé kui. Ah, pou gingn fé frit. Pou gingn fé frit ? Ouais. Ah, dakor, sa fé frit ali roz avan pou mèt dedan, alor. Ouais. Mé bon, alor. Bon, mé zordi, lo tan pa tro bon, in, la pli i tonm, in. Ah oui. Sa, sa. Ah oui. Voilà. Donk la, ou trap out marmit, in. La dési. Ou mèt ali dési, la, ou lès ali bouyi in ti pé, in. Ah. Voilà, ou kouv oubien ou kouv pa, in ? Ah, kouv ali. Kouv ali, alor. Sé bon. Fouyapin, fé bouyi la dsi. Sa, lo fouyapin, otan préparé pou fé in fouyapin o sèl. Soi o sik, in désèr. O sik. O sik, in, plito, alor, in. Bin, désèr. Mé bon, sa, désèr, alor, in. Donk, zordi, tout o fouyapin, la, kari fouyapin avèk la mori dedan. Ouais. É fouyapin o sik pou lo désèr. Voilà. In ? Non, pa mové, non. Mé lo ti morso la viann por la, sa lé a koté pou akonpagné sa, in ? Sa lé a koté, sa dernié, sa. Sa dernié. Mé bon, alor. Parske dan lo fouyapin la osi, i gingn mèt la viann por, i gingn mèt la viann, tout sak ou vé. Tout sak ou vé. Sak ou vé. Sak ou la anvi manzé. In, in. Nou lé an démokrasi, non ? Bin oui, an démokrasi, tout lo moun i manz sak li anvi, in ? Alor. Bin. Mé fouyapin, sa na fé tro pi bonpé, sa, koméla. I trouv ankor bonpé pié fouyapin, koméla. Sé pou sa, néna sa, solman demoun, on diré, i kroi sa, épi boi, i manz pi, parske lontan, zot, pétèt zot la tro manzé, si mi koné pa. Ouais. Anfin, bann zansien, in. Bann marmay la, zot i manz, zot, néna in pé zamé manz fouyapin, La Rényon. Ah bon, bin, moin, lo pié fouyapin, mé la, isi, la, ma pa planté, moin, sa pous tousèl, sa. Bin, sé vréman, ou na la shans, in. Ah bon ? Parske fo pa détrui ali, sé in pié d'boi, sé in frui. Inkroiyab, li lé konm in frui, in, sé in légim plito. Sé in légim. Ouais. Ah, sé in légim é apré i devien lo frui. I devien lo frui, tout avèk. Ou pé fé désèr, ou pé fé kari, ou pé fé frit konm frit pomdetèr. In, ou pé fé dé chips. Fé chips, ou pé fé tout avèk sa. Ah ouais. Donk, i vé dir, ou néna lo potansièl, la. Bon, lé bon, si in zour la guèr i pèt, mi koné, mé na dé pié fouyapin dan la kour. Voilà, na sa, na maniok. É ta zafèr, i gingn fé ta zafèr ansanm. La, ou va mèt dedan, safran ? Lo safran, la. Ouais. Safran ali in pé. Safran ali in pé. Ouais. Ah. Pa mèt tro osi. La, lé bon. Voilà. Alé, bon, alor. Ouais. Ou vé dir, sa pa fonn in pé, sa rès antié konmsa, a pé pré ? Sa, apré, sa donn in ti pé. Sa fonn in ti pé. Ouais. Ou gard lo mori ? Ba. Alé, bon, alor, na koi, 10 minit, 15 minit apépré, i bouy ? Ouais, apépré. Ouais, apépré. Donk la, ou zèt lo lo, épi la, ou sa rékipèr la mori, in. Zèt lo lo. La, ou lé an morso konmsa, la. Ouais. Dakor. La, sa fé su lo gaz mèm ? Ba, su lo gaz mèm, i fé. Moin, mi parèt la. Ou fé kui lo mori, in ? Ouais. Lé sho, sa ? Pa tro sho, sa. Eh, lé kui, li ? Ah oui, bien kui, in ? Oh, lé konm pomdetèr. Ah, parèy. Mèm gou. In ? In ti pé pli sikré. In ti pé pli sikré. Sikré ? Mé bon gou, in ? Ouais. Ah oui, otan mi èm pa pomdetèr tro. Mé sa la lé bon, in ? La ou lé touzour avèk out bann, out la mori frit. Voilà, é apré sa, i mièt ali, ou sa mèt dedan. Ah, konmsa mèm. Konmsa mèm ? Ou la gingn konmsa dedan, avèk out, oui, dan out fouyapin. Ah non, pa konmsa mèm. Mé bon, alor. Donk, ou anlèv in pé dolo dan out fouyapin osi, la, non ? Ah, pi dolo, non. Ah, pi dolo, la ? Non. Ah bon ? Bin, lé bon, alor. Ah, pa pi dolo, la, li sèk dousman. Ouais, li sèk dousman. Ouais, ouais. Ti bonpé dolo, non, in ? Ah oui, sé vré. Na pi tro. La, nou mèt lo mori dedan. La, nou mèt lo mori dedan. La, mèt in ti pé afèr vèr, la, ma pa vi, la. Sété koi sa ? In ti pé pèrsi. Bin, voilà, dedan, pou... In ti pé pèrsi dedan. Ah oui. É la, ou tourn ali. Avan ki sèk, in. Zis avan li sèk, in. Ouais. Fo ali manzé konmsa mèm pou manzé. Voilà. La, apré, li lé bon, in, ou mèt, ou tir in ti pé la, in instan, parske sinon sa sèk, in. Kraz in ti pé, in pé. In. Manièr moin. Alé, sé, voilà. Sé bon ? Ah ouais. Alé, o top. Alé, o top. Ah, mèt in ti pé, mèt in ti kou laba. Voilà. Hein ? Mèt in ti pé la isi. Hein ? Ouais. Ankor, David, lé méyèr pomdetèr, koi. Méyèr pomdetèr. La ou sa fé out désèr, hein, sétadir la ou mèt in pé dolo dan out marmit. Ouais. Apré ou mèt out bann fouyapin dedan. Ouais. É ou fé bouyir ali, dizon, hein. Oui, èk in pé de sik. Èk in pé de sik. Oui. Bin, la, kan ou mèt siro kann konmsa, lé déza sikré la. Ou mèt pi de sik la ? Non, lé bon la. In ti pé de sik, non ? Ouais, non, dé ti karé, siro kann. Dé ti karé. Siro kann lé déza sikré. Bin. Bin voilà, donk la ou néna de sik. De sik an karé isi, hein, pa grav, hein. Bin. Sa, koman i di sa, ou, a la guèr konm a la guèr. A la guèr konm a la guèr, hein. Bin voilà. Voilà. Dé ti karé de sik, in pé siro de kann. Son afèr. É voilà, son afèr. Sur le feu, hein. Bon, fo alim le fé solman. Zalimèt pa gingn la pli, sèt la. Tout zalimèt la gingn dolo osi. Sa va èt bon. Voilà. La son afèr. Ah, é la son afèr. La lé parti pou apépré 10 minit, 15 minit de kuison, la, hein. Parske sa i kui vit, sa, hein ? Ah oui. Korèk. La ou sa fé le stèk pork, hein ? Ouais. Sa, rienk akonpagnman, sa, hein ? Ouais. Ah, in poêl, in pé, sé in fé de boi. Apré, out stèk k'ou la asézoné talèr avèk out tin brézilien, sé sa ? Tin brézilien. Tin brézilien. Tin brézilien, hein ? In ti pé d'luil dedan pou mèt dedan, pou fé revnir, hein ? Ouais. Pa pli konpliké ke sa. Non. Voilà. Oblizé fé in parèy, nou, la, alor. Le poêlon lé zoli, hein, mé lé pti. Sa, sé in poêlon pou demoun na pa zanfan, sa, hein. Mi pa kont zanfan parske le poêlon la, sé in poêlon pou dé, sa, hein. Bin. Tré bien bon, hein. Oui. Non, la, ou va mèt in ti pé dolo. Sa, voilà. Sa va kan mèm tro vit, sinon. La, sa i kui bien. La, sa fé in rougay tomat, hein ? Ouais. Donk, pilon, mèt in pé de sèl, in ti pé de piman. Ouais. Piman, ma parti kasé dé laba. Donk, pilon, rienk de sèl èk piman. Ouais. Ou la bien kréol ki la pa fé in rougay tomat, ou ? Apré, i égzis pa. I égzis pa ? Sé bon, la, sèl-la, sa pé dir, sa. Ah oui. É la, ou gout le ti stèk isi, hein. Lé bon, hein ? La. La, in zoignon dedan. Apré, avèk in pé tomat, apré lé bon, pil tousa, apré fini, hein. Fini. Pa tré konpliké, mé in rougay tomat, hein. É marmay, Gilbert Montagné, ou pa klèr, gingn fé in rougay tomat. Kisa ? Gilbert Montagné, ou pa klèr, gingn fé in rougay tomat. Ah bon ? É la, ou pil lé zoignon avèk ou ? Bin. Kraz in pé zoignon. Mé la, bon, erèzman, nou néna in pilon la kan mèm asé profon, parske pou pa i sot, i fo ke le pilon lé in pé profon, hein. É nou la fine manzé galé, hein, parske a fors de pilé, pilé, nou la touzour in ti pé galé. Le pilon la, i fé, non ? Koi ? Non ? Mé sinon, koman li devien profon ? Sé kan ou pil konmsa ke la, li pil le galé, li devien profon. É donk, le galé la, konm li disparé pa, donk li rès dan le fon la, é donk, a shak foi, ou manz in ti pé galé an mèm tan. Donk la, parèy, ou atrap le tomat, ou anlèv le ti po anlèr la, la. É apré, ou koup ali dan le pilon. Ah oui, ou koup ali dan le pilon, alor. Oui, konmsa, ah, bin bon, bin voilà. Voilà, bin, koman ou di sa, mèm Gilbert Montagné ki fé sa. Bin, Gilbert Montagné, ou pa klèr, gingn fé in rougay tomat. Li fé la mizik. Li fé la mizik. Donk, forséman, si li di konmsa, rougay tomat la, li va gingn fé. Li va gingn fé. Mé an se moman, i fo pa kouto la i koup son min. Ah, mi pans ke la, pou moin, moun i oi klèr, kouto i koup son min, sé soi pa klèr, i koup pa. Ah bon ? Banna lé pli présié, sa. Ah, sé bon. Hein, pou fé in bon rougay tomat, i fo ke le tomat lé bien rouz, hein. Bin. In bon tomat bien rouz, hein, parske si tomat lé a moitié mir, la, le gou pa tro parèy, hein. Ah, mé piman la, sé konm kan ou fé in rougay sosis, fo le tomat lé bien, bien rouz, hein. Piman la, mé la, lé, Pa momon lékol, sa, on diré. Koi, piman la ? Sa, sé piman blan, sa, in ? Piman blan. Piman zorèy, banna i apèl sa. Piman darko, dovan la, sa i sanm in sort kasé, Akoz kasé dan zorèy, néna lo non, zorèy isi, néna. Non, dèrnié foi, avèk bann zorèy té la, la, kan la vi piman blan, di sa piman zorèy, zot. Akoz lé blan ? Bin, mi di, mé domaz, apré piman noir, in. Sinon, sé piman kréol. Anfin, an tou ka, piman malbar, piman kaf, in. Voilà, la ou pil ali bien, la, fo fé atansion parske li sat bonpé. Kèl télé i mont domoun fé in rougay tomat ? La poin. La poin ? Mé si i mont pa zot, in zour ou lot, bann jenn marmay i lèv, la i konétra pa. Ah oui, fo mizèr sa va la, oui, in. In. Non, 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 non. Koméla, mèm zorèy i fé rougay tomat. Ok, bin, lo moun lé pli kirié, sé zorèy, in. In. Ah, lo kréol lé pli kirié, lé pa kirié ditou, li. Pa kirié ditou ? Ah, zorèy, la, i aprann aou tout zafèr la. Ouais, lo kréol, li estim ke lé aki, i fé parti de sa tradision. Mé non, lé pa aki. Li la mèm si ou aprann pa, lé dan out ADN. Non, non. Lé fo, sa, konplètman. Lé fo konplètman. In. Parske mèm in rougay tomat, fo aprann fé ali. Mé talèr, ou va oir, bientô, dan 10 an, 15 an d'isi, i sa demandé koman i fé in rougay tomat, in rougay sosis. In rougay brinzèl. Sé zorèy sa aprann azot la, in ? In. Bin. É, fo pa i ariv la, in ? Ah, bin, lé sérié, sa, ouais. Si nou ariv la, la, lé domaz, solman, in ? Mé kiltir nou koné pi, la. Ah, sa la ont, sa. Piment TV, na Kanal Austral, i mont azot in ti pé, kosa ou va fé ? Erèzman, Piment TV, la. Ah, ouais. Marmay i gard sa, Piment TV, la. Lès pa marmay la tonbé. Bon, sa, sé in bon rougay tomat pou troi, sa, non ? Ah, sé sa. Zordi, na ou, amoin, apré Daniela, i ariv in instan. Ba, li atann kan nou va fini, apré li ariv. Mé bon, li lé oblizé rès studio laba, na moun i pas tou lé zour studio laba. Donk, li lé oblizé rèsté. Donk, kan li kit midi laba, la, li désann vitman, la, la. Anfin, li désann pa, li mont, in. Apré, li vien manzé avèk nou talèr. Voilà. Voilà. Voilà, rougay tomat lé fé. Donk, rougay tomat lé fini, la, nou sa tir rougay tomat andan, sinon nou fé dolo. Ah, i fé dolo isi, non ? Ba. Ah bon, alor. In rougay tomat a lansièn. Parske na osi nouvo rougay tomat, in. Dan lo robo. Dan lo robo, voilà. Moin té di sa. Ankor, lé pa fin, lé gro. Lé gro. Bien salad. Bin oui, mé tout bann demoun i vann bann barkèt dan bor shomin, tousala. Zot sa pa fé in rougay tomat konmsa dan pilon, in ? Zot lé oblizé fé sa dan robo parske i fé an gran kantité. Bin nou, la, kom nou lé pa nonbré, la, épi la kaz, la fami tout demoun, la fami kréol, i gingn fé sa osi dan pilon, in, lé myé, in. Oui. Parske a lorizin, la touzour été dan pilon, li, non ? Bien sir. Voilà. Sa, sé lo rougay bilinbi ? Non, non, sé ashar, ashar zévi, non ? Ashar zévi, ma la fé se matin. Ou la fé se matin. Ba. In, la amenn nou gout in ti kou konmsa, alor. In ti kou gouté, marmay, sa lé bon, in. In. Ah ouais, avèk in ti rom blan. Ti rom blan, in, a boir avèk modérasion, bien antandi. An lindi matin, in ti fanm avèk in ti brèd i pas bien. Avèk in ti brèd, ouais, ouais. Lo ti stèk su lo koté i va bien avèk, in. Ah, ok, sa. Ah. Sa i koz pa tro, in. Lé bon, koz pa tro. In. Bin, kosa ou la mèt dedan, donk, Olivier Rose ? Bin, in ti pé poiv, de sèl, in ti pé lay. Ouais, in. É ladan, na kékshoz ke pèrsone i koné pa. In, pou bann demoun konm ou i vien arivé la, la. In, di anou, kosa néna ladan, dan lo stèk la ? Kèl stèk ? Lo stèk pork la. Bin, mi koné pa, mi vien arivé. Oui, mé néna in ti ingrédian sekré. Ah ba, si, ke nou la trouvé dan lo zardin. An plis devan laba. Mé di pa li, Bernard ! Di pli for, Bernard, di pli for. Bernard fine répété. Té, i gingn pa gard sekré ditou avèk Bernard, la. Bin, ma pa konpri. Pèrsi brézilien. Pèrsi brézilien. Sa, pèrsi o devan la, zis la. Oui, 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 sé sa, bin, néna ladan ? Néna, bin. É an plis, ou koné koi ? Ouais. Bernard di amoin gout sa. Sé koi ankor ? Ashar zévi ? Ashar zévi. Té, lé bon, té. Ah oui, fransman, lé bon. Avèk in ti bout la viann. La fé in gro marmit se matin, li fé in gro marmit se matin, li amenn rienk in ti bokal pou nou. Ah. Mé koman sa i fé out zévi la poin ? Koman sa i fé out zévi na poin ti filaz dedan ? Non, bin, parske lo zévi, sé ankor in zévi lé jenn, sa. Oui. Ti zévi jenn. Bann ti zévi mèm. Ouais, ti zévi nin. Nin ? Ah, bann ti pié nin, i sharz bonpé la, la. Ou koné, sé in ti pié nin bonpé zévi la. Mé ousa ou ashté sa o marshé ? Ah, mé non, si ou vé fé in pé pou, mi gingn in pé, fé in pé pou, si ou vé. Ah. La, ou mèt zoignon dedan, in ? Zoignon, in ti pé. Lay ? Lay. Ah bon. Lé bon alor, ok. Avèk Bernard, manzé lé bon, té. Ouais, ou koné, ah, lé bon. Ou koné ou lé an kont-zour la, la, in ? É an kont-zour la, ou koné kosa ou rosanm ? Di pa. Mi koné, moin. Dan lo nouvo logo de Voisinage. Le nouvo logo de Voisinage, la, hein ? Tout noir. Dedan, néna in boug avèk in fanm. É lo fanm lé noir. Ben, lo boug osi. Bon, voilà, nouvo logo Voisinage. À partir de cette semaine, en même temps que la cuisine de Bernard, nou néna le premier Voisinage 2015 avec un nouveau logo. É dan le logo, kisa i tien la kaméra ? Aou. Ah non, aou i tien boul kaméra. Aou sa. Non, non, sé ou i tien boul kaméra. Ben. É la, par kont, sé ou i tien boul kaméra. La, sé moin ki tien boul kaméra. Lé bon ? Lé bon. Bon, ben la, prèsk fini, nou, zordi nou lé bonèr, hein ? Oui, mé a la fin, dépèsh aou. Bien entendu, comme d'habitude, ou ariv midi é demi. Ba, di amoin, vien midi. Mi vien midi é demi. Hein. Ba. Mé bon, alor. Bon, ben, ok, nou pas a tab in instan. Ok. Bernard, kosa i rès pou fé, la ? Ben, ma fini. La fini, la ? Bien, ouais, in ti kou, ma fé in ti pé karamélizé. Voilà. Karamélizé. É ladan, na rienk de sik avèk, ah, na in ti ingrédian sekré ladan. Di pa li, di pa li. Eh, ou koné l'ingrédian sekré néna ladan ? É la ou sa gout le fouyapin o sik. Ouais. Mé néna in zafèr dedan. Mé sa i trouv ankor la, lé zafèr sekré ankor, bien sir. Ou kroi ? Ah, mèt lalkol ladan. Lé sho. Alor, sé koi lalkol ? Lé bon. Hein. Sé pa lalkol. La mèt kann. Ouais, sé siro de kann dedan. Siro de kann. Donk ladan, na fouyapin, bien karamélisé konmsa. Siro de kann é du sik. Sé tou. É lé bon ? Ah, lé bon. Té, mi sa gouté, moin. Eh, franchement, avèk le fouyapin, mi fé in pla. Sérieux, lé bon, ouais. Ah oui. Ah bon. Alor la, nou sa manz koi ? Kari fouyapin. Kari fouyapin. Fouyapin de sik. Apré, na in stèk laba parske mavé pèr. Parske mi lé sir sé ou sa, parske kan ou la apri, li té koné sa fé fouyapin, li di, sa manz rienk fouyapin la. Hein ? Ben, apré, li di, sa fé karèm. Kèl karèm ? Ah la. Voilà le steak pork avèk, à l'intérieur, ou la mèt de petites feuilles de persil brésilien, c'est ça, hein ? Ouais. Persil brésilien. Avèk in ti pé de sèl, in ti pé poiv. Voilà. In ti gous lay. Ti gous lay dedan, hein. Avèk in ti morso zoignon si la fin. Voilà, pou, hein. Mé bon, sé pa li té port la pièce aujourd'hui, la, hein, non, sé le fouyapin. Sé pa li. Sé le fouyapin. Lé bon, fouyapin. Non, sa la, an plis, pou le kréol, ke na pa bezoin produi shimik pou fé in stèk. Voilà. Ben, lé bon, alor, ok. Bon, ben, voilà. Eh, ou sa mèt tout nap a karo ? Ben. Ben, apré, nou sa prépar. Nap a karo, i fé in pé piknik, sa, non ? Épi apré, lé tipikman fransé, sa, nap a karo, hein. Ou koné ke si in nap a karo, na tout in istoir, nap a karo, ou sa piknik, kan lé fransé. Ou amenn in nap a karo. Ou manz kan ou lé dan lé péi du sud de la Frans, laba, la, hein, ou lé touzour in kou de nap a karo, hein. Ében, anou isi osi, nou aprann in ti pé tradision ke zorèy, hein. Nou osi, nou yèm bien bann nap a karo. Voilà, in nap a karo. Konm in Ékosé, alor. In Ékosé, ouais, ouais, Ékosé osi, sé avèk in pé de karo, mé bon, nou yèm bien, nou, lé nap a karo. Hein ? Ben, n'est-ce pas ? Ben oui, oui. Voilà. Bon. Ben, alé, nou pas a tab, alor. Ok. Dopi talèr, nou di nou pas a tab, nou pas a tab, mé nou pas pa tro. Alor, sa prépar le bann pla, la, alor, sa mèt si la tab, la. La, omoin, konmsa, nou gingn fé in ti prézantasion final. Ouais. Lé bon, alor. Ben, ok. Mi atann aou, alor. Ah, le désèr lé pré, hein ? Voilà. Nou la pa fé tro an afèr, de manièr omoin, nou manz konm pa tro zot min. Mé la, sa i di tout an fouyapin, la, alor, hein. Dan le repa du midi, na fouyapin, an désèr, sé fouyapin. É zénéralman, sa, sé pa in désèr ki bann kréol i manz apré, vèr 4 èr, konmsa, sa ? Sa, lontan, lété konm in gouté le matin, in gouté lapré-midi, tout sa. Ah bon ? Ah oui, sa té tien bien le kor, le kor i di asi. Hein, pou le travay. É ou gout avan, ou ? Bon, té. Ah. Donk, ben, la, ou tir ali si le fé. Épi, té pi tro si le fé, té si o koté le fé, hein. Ouais. La, atann, mi aranz zafèr. Aranz in ti pé, alor. Mé lé déza aranzé bien, hein. Daniel la parti kas fouyapin laba. O fon laba, hein, zis o-desi dé box dé shevo. Le fouyapin. Voilà. Bon, bien, la, ou prézant anou tout sak ou la fé zordi. Voilà. Voilà. Voilà, in ti kari fouyapin avèk la mori. Kari fouyapin avèk la mori, hein ? Ouais, akonpagné in ti désèr fouyapin o sik. Fouyapin o sik. É apré, in ti rougay tomat pou manz avèk le ri. Voilà. É in ti stèk pork natirèl. Voilà. Sa pou o ka ou na kèlkin i manz pa fouyapin. I manz pa fouyapin. Hein ? On ne sait jamais. Voilà. Il vaut mieux prévoir toujours, hein, kan na moun shé ou la, hein. Défoi, kosa ou di, hein, ben, si ou la fé pork, par égzanp, in ti kari apar, parske atansion, li manz pa pork, ou konpran ? Voilà. Parske konm la kréol i manz pi pork, alé, é dir ke pork mèm la fé grandi tout kréol La Rényon. La fé grosi azot osi. La fé grosi azot osi. Ah bon, dakor. La pa rienk grandi, la grosi osi. Ben, ah, ou manz pa. Ah, moin, mi manz tout. Tout. Lé bon, alor. Ok. É mèrsi ankor, Kanal Austral é Piment TV. Ben, lé bon. É kontinié konmsa. Mi éspèr ke nou avans plis ke sa, non ? Ah, éspèr pa, bien sir. Bien sir. Bien sir. Ok, alor, Bernard, ben, mèrsi bien pou tout sa zordi, hein. Konm tou lé zédi, ben, nou tourn nout émision de kuizine. Apré, difizé a partir du samdi sur Kanal Austral é sur Piment TV. Kanal Austral, sé tou lé zour, é Piment TV, sé tou lé zour, plis tout la semèn. É ankor in ti pé apré, pandan le moi é tout sa, hein. Ouais. Donk, Piment TV, nou pé revoir la kuizine, in émision de kuizine tou lé zèr ou tou lé 1 èr de tan é demi. É sur Kanal Austral, sé in gro émision de kuizine, lémision de kuizine tou lé zour. Ouais. Hein ? É sirtou, néna bonpé, hein. Ouais, néna bonpé. Ok, Bernard, nou retrouv. Bon, ben, à la prochaine, é sirtou tout loséan Indien. Si zot i voi sa, ézit pa fé kui, sa lé bon, sa lé mié k'in produi shimik, hein. Lé bon, alor, hein, tout le moun i di konmsa, Bernard, sé lanti-produi shimik. Ouais. Hein, parske dan tout bann zémision, ou parl ke de produi shimik, hein. Mé sé in mésaz, hein. Sé in mésaz. Sé in mésaz, bann zèn, parske osito, zordi, na téléton, sa, poukosa ? Parske bonpé marmay ki lé né, tonm malad, na bonpé de problèm. Si zot i diminié in pé zot fami, manz in pé de nouritir normal, konm lontan nout bann zansèt la aprann anou la. Ouais. Donk, zot i... Na moin de maladi. Na moin de maladi. Voilà. Konpran ? Ou manz in frui i sort ki bor laba, ou koi ke se soi, lé plin shimik ladan. Hein, hein. É défoi, ou pé tonm dési in afèr, voilà, ou lé malad. Ben oui, voilà. Ou koné pa. Bon, ok, alor, Bernard, nou pas a tab, alor. Alé, bon apéti. Dopi talèr nou di nou pas a tab, mé la, mi lé sir, zot la fine mèt, hein. É ni la, kosa la trouvé, hein ? Ben, viv le fri-a-pin. Viv le fri-a-pin, alor. Ah oui. É, erèzman, na in pié isi, hein. Si. Parske talèr mi di Bernard konmsa ke si la guèr la pété la, ah, nou, nou manz touzour, nou, hein ? Fri-a-pin. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.